Hello, sopite ho nabonchauvin nikho pha, tuni hin avel in nakimuto kit u hitin, video kahin sem louna jong ana sot lheh jeng tan. Tuni video ana sem khom kit u hitin, apat a pat in achaichan eina vetpeh uvin lang, chuteng le like, share, subscribe ho jong neina bolpeh kit uvin tia kahung tao ahin. Today a video isem lona diu topic chu ahile, kipa thuseina le khangdong hinkho chungchang thu neokhat kahin sei nom in. Hijeh a kipa thu kahin sei got ham tile YouTube hi tukum April last week a chu kahung kipat ahin. Kei kingaito dan hin kisonlelna tamtah kanei in video content ho jong hi mi a banga nalunglutna thei diu, nakipana thei diu, navet nom thei diu jong hi kibol doh jou lou ding hijeh chun subscriber jong hi 100 ho jong kilhing jou nadem iti le kilhing dem kihi kana kingaito hin ahinla. Kei gel kal val in, tuhin subscriber hi 3600 in aval tauvin. Hiche keu chu hilouvin monetize jong ana kibol tan, monetize jong ibol tauvin tua hi in progress a um lai tah hin. Ahivangin hiche phat iti chan ana lah ding vang hi seithei ahipon na. Ka subscriber ho jouse le ka viewers ho jouse chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Tuhin point nina a nalut utin khangdong hinkho chungchang thu hi kasei nom neokhat um jeh a chu topic a kahin jaosah ahin. Khangdong hinkho hi point ni in akhen utin, number 1, nu le pa kipana khangdong. Number 2 na a, nu le pa lhasona khangdong ana tiu hitin na. Number 1 a hi nu le pa kipana khangdong hi ana sei u hitin. Tulai hin Bible in khangdong ati hi nupi upa tehse khangdong akhen pon, Pathen natong thei jouse chu khangdong kiti in na. Ahin ken kahin sei di chu, hiche lang chu ahipon. Tahsa langa tulai khangdong nungah gollhang hinkho mang ho hi, hiche hi kahin sei ding ahin. Tulai hin nu le pa kipana tahtah, insung gelkhoh tahtah, nu le pa kithopi thei tahtah. Chuteng le khosung, vengsung, houin sung, houbung sunga panla thei tamtah um uvin. Chua hi vet nai le kakipapi lheh jengin, amaho jal in jong Pathen kathangvah lheh jengin, chuteng le, amaho hi khangdong lah a jong, khangdong hinkho value mang hoiloi ahitauve ti hi kaseidoh nom thupi pen ahin. Chule, amaho hin nu le pa jong akipasah uvin, chuteng le khosung houbung sung mi jong akipasah uvin. Hijeh a chu amaho hi phatthei boh chang diu ahi ti hi, mit a mu thei jong akilang lheh jengin, hijeh chun tulai khangdong hitobanga hinkho mang ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Number 2 na a chu nu le pa lhasona khangdong akiti kit in na, point 2 ahin. Nu le pa lhasona khangdong iti teng le, ama jong kilungset talou. Chuteng le, nu le pa ngailutna jong aneipoi kiti le, angaima diu ahin na. Nu le pa ngailutna jong lhasam, chuteng le, insung gelkhohna jong lhasam, toh le tham gelkhohna jong lhasam, chuteng le houin sotna ahilou le hougut lang jong lhasam, ima jouse lhasam tina ahi jeng tan na. Amaho hin ipi lunglutna chom chom anei ham, lunglutna jat chom chom leiset chunga hin aumin. Number 1 a khamna thei a ngol loi ahilou le, phone a ngol loi jat jat hi akiumin. Hiche ho hi gel a hile, nu le pa dinga iti pohna um ding hitam. Ajeh chu isen itui uva pat a nu le pa te ho hin in kineppi nau hi igeldoh jing u angaijin. Chuteng le masang lai chun nu le pa te ho hi, ana kihou jiuvin cha, ana kihou nauva chu ipi sei uvem tile, cha thaneh thei, nakithopi thei toh le tham nahu thei ding ijat nanei tam kiti u ahin na. Ahinla tulai khang chun nu le pa thade thei cha ijat nanei tam kiti ahin na, akihih dan chu hiti chu ahin. Khangdong jouse vang kati poi ahinla khangdong atamjo hi, toh le tham khohsah lou, nu le pa ngailu talou, ama nop dan dan a hinkho mang itam tah jeh uva hi nu le pa te thu kidohna jong hichan gei ahitan, pohna um lheh jengin. Ipi jeh a chu kahin sei ham tile, kei jong khangdong khat akihi jeh chun, khangdong ho umchan, ahilou le, loi le gol, u le nao te umchan akive jin hile, pohna atampi kanen in ken vang imacha kabol thei pon. Mi banga, chat le thei, tong le thei kihi lou jeh chun imacha akibol thei pon na. Ajeh chu tahsa a dinga jong hi mi phajou lou, golnung phajou lou akihi jeh chun, kamcheng a jong hi sei ding hi, kiphatlam aumin, toh le tham a jong hi imacha kithopi jou ji lou jeh hin, imacha kasei ngam ji pon, ahinla kapohnatna hi tampi aumin, amaho banga khut le keng kisuhsel sel a, ahilou le, kibukim sel a hinkho mang hileng o, kanu le kapa ahilou le kahoubung mi, kakhosung mi iti kakipasah ding ham, ahilou le itobang a hinkho kaman ding ham ti ho kagel jin hile, kei jong hi tapoh natna tampi um jin ahinla tuni hin, kei jong imacha khel lou vang, nu le pa kipana ding le khosung vengsung houbung mi kipana dingin akham khamin, pan kalah e akiti vangin akilungkim jou pon, ajeh chu 100%, 100% a hi imacha kibol thei lou hin na. 50 chan beh jong hi kibol thei lou hi, 100% lah hi 20, 30% ham khat hi kitong jou ahin. Hichu ho lah a chu ahithei dan dan a pan kila hin. Hijeh chun tulai khangdong tampi ho hi kavet le, kapoh natna jal a, kahin sei hin. Tuni hin kei sei dinga kilom jong hilou maithei in ahinla, ilungthim a ipoh nat ho hi kakisei doh hen lang hile khat beh hin phatchomna inei thei diu ham tia hi kahin sei hin. Chu khat le kei jong hi 100% a lhing nei nei hi sah kha uvin atin. Mi banga tulai hi isei mai le disable hinkho chuteng le, eipao a sei dinga chun gol nung pha jou lou hinkho akinei jeh hin, ilunggel bangin imacha akibol doh thei pon, kalunggel in vang, genthei hahsa hilou le neilou, genthei ijakai hahsa jouse kithopi le kanom in ahinla, kalunggel hin ima jouse ahe nan katahsan imacha atong jou pon. Hijeh chun kakhangdong chan khompi ho hin, itobanga nu le pa kipana dinga, Pathen kipana dinga, chuteng le khosung vengsung houbung mi kipana dinga, itobanga pan ilah diu ham ti hi, kadeisah jeh a chomcha kahung houlim ahin. Video apat a pat a achaichan hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, tuni i topic uva chu sei lhinglel tampi um ding ahin, hijongle chu jouse chu kihethem utin, ei jong alhing akilou jeh chun, tuni phat chomcha ina kihoulimna sung uva, sei lhinglel ho jouse chu ana kihethem ute, kakipah e, chan chu hung hitante.